Hi, aloha. アロハございます。 Aloha gozaimasu. Happy Friday. Happy Friday. Yes. Happy Aloha Friday. Yeah. I'm happy it's Friday. Yeah. Hi, Instagram. ね、金曜日で本当嬉しいです。And you're I went big today. 今日はでかい。でかい。It's so pretty though. Yeah. And how many flowers, ferns? I don't know. これね、何種類入ってんでしょうかね。Oh, my eyes look so green too. Really? The green from Yeah. the Beautiful. Boing. Beautiful. So that's Hi. How many? So I've got vavaiole. ワバユーレってこのこうわかめみたいなもずくみたい This な one, 緑のね。 Right? This one is vavaiole. This underneath the blue here is hydrangea, which is a really pretty flower. There's some hiding here too. Hydrangea. 日本語で何でしたっけ？アジサイ。 Ajisai. うん。 There's kukui. I have kukui leaf in ククイも入 here. ってるんだ。 Where I think it's Mhm. this. Yeah. ククイね。 Kukui leaf. うん This looks like パ palapalai. ラパライも入ってる。 Anthurium, of アン course. スリウム。 Couple different colors. See, I'm poking out over here. ね、色 Whoops, が whoops. 違ういろいろピンクと赤と出てきてます、ね。 Look at this dark purple one. Can you see it? Oh, pretty. 紫のアンスリウムありますね。 Yeah, I like Nice. that one. Ooh. I've got some uluhe in here. See the little fern shoots? ね、くるくるってなってるウルヘのね、シダですね。 And there's also, I believe this is white ginger. ホワイトジンジャー。 So it also has a beautiful fragrance. ね、香りもいいですね。 I Wow. think that's it. Oh, tea leaf is the Tea leaf, base. tea leaf. Ooh. Hi. Yeah, we have- Hi, Wendy. みえこせ。Hi, アロ Miyako. ハ。 Aloha, Miyako-san. Wendy is here. Aloha, Wendy. Is your mother-in-law? Yeah. Well, my stepmom. Okay. And Thank then, you. Lovely. Wendy said lovely. And みえこ said, 今日はスペシャル豪華なヘアアクセですね。So she said it's like super grand and like Ta-da! Yes, it is special. ねえ、メリーモナークに出れますね。You can go straight on the stage and Ta-da! dance. メリモのステージに。Ah. アロハ、新井智子さんがね、 Hi. アロハ、素敵なお花です。ね、このままメリーモナークステージ上がってね、もらって。 Very much stage. イェーイ Aloha, Yuki. イェーイ Nice to see everyone. So I just came from my last day of my special practitioner retreat, うん。 and this was part of our class. We made these ナ today. イスね、こう、数日間ね、プラクティショナーコースをすでに卒業した方のリトリートがボルケーノのね、であって、その一部の中で例をこれ作ったそうなんですね。And then, what style is the lay? So this is the Vili style, the wrapping う style. ん、ビリッツってね、土台に花とかシダを巻きつけていくスタイルをビリって言うんですね。And Miyako could have come, and also Yuki. ね、ゆきさんとみへこさんなぜ、次回ぜひ。Next time. Don't you want to make one like this? It's so beautiful. ね、綺麗ですね。And Wendy said, Melia, when you did the you reminded me of Sarah Goodnight. That's my cousin, my Oh, first cousin. ね、身内トークが始まってますここで。Yeah, thank you. Nice. Hi, Sarah, if you're out there. うん Watch the replay. ね、いとこにメッセージ送ってます。Hi, Leah. ね Yeah, so hello to everyone watching on the Instagram side because didn't go live on Instagram for a while because my phone broke. ね、インスタライブと今同時にやってるんですけどね、電話が壊れて、メディアはしばらくインスタライブできなかったそうなんですね。It was kind of nice. うん。まあでもね、今回できてるので。So I had to get this, it's actually not a new phone. It's an old phone. I had to get it working on Instagram so we could go live today, but it's working. ね、古い電話を持ってきたので、一応うまく回ってるってことで安心です。But if you call me, please don't leave a voicemail because I don't know how to find う them. ん、なので電話した場合は留守電のね、メッセージ聞き方わからないから、 I 電 don't 話 know. なしでお願いします。Yes, a couple people said, "Did you get my message?" And I was like, no, I don't know how to do it. ね、だから、古い、電話をね、
使ってるので、どうやってメッセージ聞くかわからないそうなんです。なので、テキストメッセージね。So, sorry. Yeah. Yeah, we just had a really great practitioner retreat. It was so good to have the practitioners coming together and, they have all the knowledge and have practiced doing consultations and know the flower essences. So having them come together and really work together and talk about flower essences and, of course, take flower essences. Was really enjoyable. And of course, being in Volcano was wonderful because that was where we rented that log cabin. So it turned out really nice. Nice. ね、こちらのね、プラクティシナーズコースを卒業した方々のリトリートでね、皆さんすでにフラワーエッセンスについての知識もあったし、そしてコンサルテーションもすでにやっているってこと、そしてフラワーエッセンスを知っているので、いろいろ深くいくことができて、一緒にフラワーエッセンスを取りながらみんなで楽しいリトリートをブルケーノの近くのログキャビンで行ったんです。So beautiful. And the weather was just amazing. Sunny, no rain, no fog, just beautiful, beautiful blue skies and those big white clouds. And you know how you're so close to the clouds because you're about 4,000 elevation. And cool breezes and the birds. Oh my goodness. The birds, the apapanes, all day long. Nice. Beautiful. 天気も本当に快晴でね、こう霧もなくて、雨もなくて、そして青い、真っ青な、空の中に雲があって、本当に、標高4000メートルほどなので、すごく空との距離もすごく近くて、鳥たちね、アパパネの鳥のさえずりとか、本当にね、美しかったんです、ね。Oh, what does this say? Can you read it? 次のリトリートは行きたいです。マナリノグラムさんですね。She wants to come to the next retreat. Okay. ぜひぜひ来てください。We'll definitely do one next year because this one was just so rejuvenating. We didn't really it got kind of deep as it does with me. You know, we went pretty deep. It was all about connecting with your inner child. And so we did meditations that helped us to bring forward our inner child and our feelings that we had as a young child that maybe we didn't get to express, and bringing that forward and waking up our inner child and then connecting with her in a really safe and loving way. And so when we do that, it's just so fulfilling, way more fulfilling than almost anything you can imagine. To me, it's one of the most best feelings you can have, the most, the most beautiful experience is really connecting with yourself as a young child. Akachan might be a baby. And then realizing that youth, that sweet, sweet, sweetness that you are when you're a child is part of you, and it is you. So, yes. Sorry. 来年もね、リトリートをね、計画しているので、プラクティショナーの皆さん、ぜひ、予定をね、開けといてくださいね。で、今回もディープに行ったんですね。やっぱり今回、瞑想もしたし、何につながったかっていうと、それぞれのインナーチャイルドですね。でも、押し込められてるインナーチャイルドをもっと前に出して、子供の時のそういうね、感情とか、そこを呼び覚まして、今の安全なその愛の溢れるエネルギーの中に包まれるっていうことで、本当にね、すごくね、もう満たされた感覚なんですね。で、本当にその美しい経験だったのと、一番メリア自身でそのベストな方法、これがね、今までにない、本当に満たされる経験としては本当にベストだったっていうこと。で、自分とつながるっていうのと、赤ちゃんのような自分の純粋なね、可愛らしい自分のそういう大事な部分をね、そこをね、とつながって、実はそれ小さい頃の自分だけじゃなくて、今の自分もそのままの純粋な存在なんですね。Wow. So we had a lot of beautiful, beautiful experiences in our inner world.
ね、本当にこう、私たちの内なる世界、インナーワールドですごく美しい経験をね、たくさんね、このリトリートで経験したそうなんですね。みゆこ said、去年の今頃、そちらで一緒に過ごした時間が脳裏に蘇ります。おかげさまで今とっても穏やかに過ごせています。みゆこ said, so she's reminiscing the time she spent here last year around this time, and she feels so calm and relaxed just going back there. Miyako is very close to her inner child. I don't think she ever grew up. ね、もうみゆこさんはね、こう、インナーチャイルドそのまま大事に、今もこう、そのままな感じなので、こうね、変に大人になった、こう、ね、こう、じゃなくて、インナーチャイルドのそのままの純粋な存在だっていうふうに言ってます、メリアが。just playing. But it's just really amazing. I think that the concept of an inner child is not too widely understood in Japan. And I think that it really needs to be, because a lot of times I find with Japanese women and men, in fact, the idea of suppressing your feelings, especially when you're a child, is really prevalent. It's just maybe a little bit part of the culture. You need to act a certain way, and feelings aren't really part of that. 今回のね、やっぱりちょっとお伝えしたいのが、日本でインナーチャイルドって、ちょっと深くちょっと違って理解されてるんじゃないかなって思うところがあって、特に日本の男性女性、やっぱり文化的にも気持ちをね、抑え込んでしまう。そして文化的にこういう風な態度でいなきゃいけないっていう、そういうものが多い気がするんですね。And I feel that the truth is that we really need those feelings. You know, if we aren't able to express our real feelings and feel our real feelings, we become more like robots or computers. Computers don't have feelings. AI does not have a feeling. And so really, as a human, your feelings are very, very important. And your feelings as a child are also very important, but many times you are required to suppress them and not express them. ね、この本当に、私たちね、人間としてこういう感情を表現する必要があるんですね。で、本当の感情っていうことを、感じて、それを表現する、真の気持ちですね。感情。抑えるっていうのは、抑えてしまうと、それは AI だったり、パソコンだったり、コンピューターだったり、人間ではないんですね。人間は、そうやって感情を出していくっていうこと、そして子供として私たち育ってきたときに、こういったものをね、出さないようにって教わってきましたね。And you know, our feelings really determine the quality of our life. A lot of times people get caught up in thinking that what I have or who I'm with determines the quality of how we live. But it really always goes back to our feelings. We can have riches, we can have all kinds of fancy cars, fancy houses, but if we feel sad inside, then things are sad. It just goes together. ね、やっぱり感情っていうのが私たちのクオリティオブライフですね。人生の質に関係してくるんですね。で、何を持ってるか誰と一緒なのかっていうことよりも、クオリティライフっていうのはやっぱり感情の方が大事なんじゃないか。いくらお金を持ってても、豪華なお家に住んでても、やっぱり寂しかったら寂しいっていうものを持ってるんですね。なので、感情っていうのが私たち人間、持ち物よりも大事なんですね。And when we have feelings that we have suppressed as a child, especially feelings like hurt or sadness or anger, as we get older and we're still carrying around those feelings leads to things like depression and can even lead to horrible things like suicide. ね、本当に感情って子供の時に抑えてしまっていると、やっぱりそれは傷ついたり寂しさだったり怒りだったりそういったものを抑えてるとそれがうつっていう状態になったり、もしくはもっとひどくなると自分で命を絶つっていうところまでいっちゃうんですね。I think too, those suppressed feelings can
really lead to things like fears about certain things, or just fear in general. Like, I don't want to go around people. I don't want to have relationships. I don't want to go outside. Those suppressed feelings can really lead to fears that are not really accurate. ね、やっぱりそういったね、感情を抑え込んでくると、その恐れっていうものが出てくるんですね。例えば人と付き合いたくないとか、例えばパートナーシップだったり、外に行くのもダメだっていうふうに思ってしまったりするんですね。で、その時に生まれる恐れの感情っていうのは、正しい、正確なものではなかったりするんですね。かずみ said, アロハございます。お花が似合いすぎます。She said, your beautiful flower looks super great on you. Aloha, Kazumi. Hope you can come next year. ね、かずみさん、来年お待ちしてます。So when we connect to our inner child, which was pretty much what our focus was in this practitioner retreat, connecting to our inner child, what we did was, well, when we do that, then the inner child begins to trust us, the person that we are now as an adult, and begins to express their feelings toward us, to us. I feel hurt. I feel sad. And those feelings, sometimes as an adult, we have to express for our inner child. But when we can express those old suppressed feelings, that's when we get to be free of them. And that is a beautiful thing. 本当にね、そのプラクティショナーコースでもインナーチャイルドとコネクトするっていうことをしたんですけど、一度私たちがそのインナーチャイルドの声を聞くことで、そのインナーチャイルドが大人のね、子供のインナーチャイルドが大人の私たち、自分を信頼してくれるんですね。そうすると、インナーチャイルドが私たちにですね、自分たちのインナーチャイルドが私たちに向かってその気持ち表現をね、表現してくれるようになってくれるんですね。で、私たち、大人の自分もそれを、私たち自身の感情としてそれを自由に表現することができて、そこが自由で、そして美しい経験ができるっていうところなんですね。And connecting with your inner child really takes a ritual.Meaning that you can't just say, okay, I'm going to connect with my inner child now. Inner child, where are you? What's going on? You're going to get crickets, man. ね、インナーチャイルドにつながると言っても、なんかね、やっぱりリチュアルですね。設定というか儀式のようなものが必要なんですね。もう簡単に、インナーチャイルド私つながります。どこにいますかどうぞって言っても、何にも、もう、てんてんてんっていう沈黙しか聞こえないんですね。So you understand that, right? Crickets. Yeah. They're silent, like,Huh? Nothing. ね、クリケットっていうのは、虫の鳴き声が聞こえるっていうことなんですけど、日本では、沈黙みたいな、シーンっていう感じなんですね。So, if you want to connect to your inner child, it's really important to have a ritual to do it. And usually that involves a meditation. If it's with me, there's always a meditation involved, and really going deep and starting to talk to your inner child. The first thing you really want to say is that you are safe, or I am safe. You are safe. I am safe. A lot of times our inner child, because they were been demanded to suppress their feelings, or they never got to do what they wanted to do because they had to do what their parents said, or it wasn't, there was no time for that. It's all about safety.Feeling safe. ね、インナーチャイルドにつながるにはね、メリアの場合はメディテーションでね、つながっていくんですけど、深くいくんですね。で、インナーチャイルド、自分のね、小さい頃の自分っていう存在につながるときには、あなたは大丈夫よ。安心で安全な環境だよ。私もこの安全でね、セーフな環境にいるよっていうことを伝えてあげる。で、やっぱりこのセーフって安心安全な環境っていうのはその傷ついた子供にとってすごくね、大きなものなんですね。なぜならばやりたかったことが親がダメって言われたり、いろんなところで抑えられてきてるからなんですね。So super important to feel safe and loved. And, it's really important
to connect to the child self in you, because the child self in you holds the secrets of your talents. It holds the secrets of who you really are. It holds the secrets of maybe what you really want to do with your life. She knows. And until you can really form a relationship, a kind and compassionate relationship with yourself, with your inner child, probably you're going to just be wondering, I know I want to do something special with my life, but I'm not sure what it is. She knows. ね。すごく重要なのはね、このインナーチャイルドの愛されてる、そして安全安心なんだってことを知ることなんですね。このインナーチャイルドっていうのが自分のその幼い時の自分そのままの純粋なまま残ってるんですね。なので、そのインナーチャイルドが知ってるんですね。実は、本当にやりたかったこと、真の自分の、こういう人生を生きたいって、そういう、こんな風に生きたいっていうのを、インナーチャイルド、自分のインナーチャイルドは知っていて、その思いやりを持って、この優しくしてあげる自分のインナーチャイルドに、優しくしてあげることで、自分との関係、そしてインナーチャイルドの関係が向上していくんですね。で、全部知ってるんですね。インナーチャイルド、自分が本当にしたいこと、どんな人生を生きたいか。知ってるって。Because the inner child is a part of you that you're born with. You're born with these certain feelings and these certain passions or desires that are part of who you are and will drive your pathway in life. And when that part of you gets pushed down and told, no, you are not supposed to feel that way. You are not supposed to act that way. Then that part that knows the pathway, it gets confusing. ね、インナーチャイルドの自分っていうのは、生まれ持ってきた時の本当の真のね、そういった純粋な存在で、自分がどういうふうに感じてるか、そして何も望んでいるか、その自分のね、望んでいるもの、パッションだったり、そういったものをちゃんと知ってるんですね。なので、自分が本当に行きたい道へと、案内してくれる存在なんだけども、やっぱり私たちの思考でそれを感じちゃダメだとか、それを行動しちゃダメだっていう風になってくると、インナーチャイルドは混乱してくるんですね。And then we get confused, and then we feel like our life isn't quite what it's supposed to be. We get these conflicting feelings inside, and we really just need to go deep, whether it's through meditation, connecting with your inner child, being in nature, taking flower essences to help us bring that forward. And sometimes when we start, it's difficult because the feelings that we have suppressed, like anger or hurt feelings, they come up. They come to the surface, and we need to express them, but be compassionate to ourselves at the same time. ね。で、やっぱりそのね、なんかね、ちょっと、混乱し、押さえつけていると混乱してきて、なんかね、人生違うんだよね。なんかがもやもやするっつって、内なる自分が思うんですね。で、やっぱりそれはメディテーションをしたり、自然の中に行ったり、フラワーエッセンスを取ったりして、インナーチャイルドの声を聞いていく。そうなんですね。やっぱりそうすると、もちろん、インナーチャイルドとつながると、最初は傷ついた時の自分の昔の子供の頃の感情、怒りとかそういったものが出てきたりするんだけど、そこも優しくね、そこを受け止めてあげるってことなんですね。Oh, there's a question. インナーチャイルドと魂はイコールですか? So, is your spirit and inner child the same thing? I think it's very close. I think your inner child is part of your whole self. So in Hawaiian, it's unihipili, which is inner child, uhane, which is the mother, the mind, and then the amakua, which is the spirit, or uhane, which is the spirit, and they all work together. But inner child, to me, is closer to spirit, way closer than this ego. And because inner child is so, when the baby is born, it's like an angel.
It's like full of its spirit. So I think it's closer to spirit. Maybe not completely, but it has also a connection to spirit that it can understand and connect to spirit as well. Better than us just as humans. ね、この近いんだけど、 Good question. すごくいい質問ですね。マナリノグラムさんね。ユキさんですか。インターチャイルド、魂は同じスピリットは同じものですかっていうご質問なんですけど、近いんだけれども、こう関係性を話すと、インナーチャイルドをハワイ語でウニヒピリっていうふうに言って、それが子供の存在ですね。で、ウハネがマインドでお母さん的な存在。アオマクワがそのまた上の存在で父親的な存在なので、つながってるけど同じではない。そして、コネクションですっていうと、この、インナーチャイルドは私たちが生まれた時の、この天使のエンジェルのような、そういう純粋な存在に近しいので、よりスピリットのことがわかるんですね。スピリットっていう、私たちのね、そういった存在により近いので、こう、エゴとか、その頭で考えていることではなく、この純粋な子供としての、状態なので、よりスピリットにコネクトすることができて、スピリットのことをより理解することができるんですね。So inner child is has your special spirit, your special attributes, whereas your spirit is so big and also connected to great spirit, the big spirit of all things. So I think the inner child is more like the condensed spirit that's just really special to you. なので今、関係性を説明すると、この大きな私たちのスピリットっていう存在がね、魂っていう存在があって、それはより大きな、存在ですね。こう、大きなものの一部ではあるんですけど、インナーチャイルドっていうのは私たちのそのスピリットの中の小さい部分、私たちの個人的なエッセンスが、その人格により近いものの、一部、そのインナースピリットっていうのは大きな魂の中の一部のものなんですね。で、ここに私たちの中核な、個性とかそういった純粋な部分があるんですね。So definitely get in touch with your inner child, and inner child usually, excuse me, likes to do things that are fun. And that is another good way to really get in touch with your inner child. Maybe not with words, but by doing fun things that you feel are super fun to you. ね、で、インナーチャイルドね、ぜひ皆さんもつながってほしいんだけども、どうやってつながるかっていうと、インナーチャイルドは楽しいことが好きなんですね。なので言葉とかじゃなくて、とってもめちゃくちゃ楽しそうだなってことをしてあげてください。So let's go have some fun! ね、なので、ぜひ皆さんも本当楽しんでください。And I have been having a lot of fun. We had a lot of fun on this practitioner retreat. We gave ho'okupu to Pele. We walked through the forest and crawled through the bushes, which is always fun. ナイス。ね、本当にメリアもこのリトリートですっごく楽しい時間を過ごしました。ホークプですね。お供え物ですね。森だったり、ペレだったり、そしてハイキング行って、それでハイキング歩くだけじゃなくて、こうブッシュね、いっぱい生い茂ったところ、こうくぐったりとかもすごい楽しかったそうなんですね。ナイス。And I think just laying on the earth and seeing the trees and the blue sky and the cool, refreshing air of volcano just was it has such a healing and peaceful quality. で本当にね、こう、大地の上に横たわって木だったり、青い空を見たり、ボルケーノの近くに行ったり、そしてすごく本当にヒーリングのね、あった癒しのある時間でした。And so what we did, I know we're getting a little bit low on time, but what we did was we did a meditation and a prayer. This was today, after 3 days of already meditating and walking and just really connecting. Today, we did a prayer and a meditation to continue to connect with our inner child. And then we gathered the plants and flowers that we use for our lei based on what we felt our inner child wanted. So then when we wove our lei, it was all about weaving together
the pieces of our inner child and doing something that she would be really happy about doing. The flowers she liked, the style she liked, which one next? わー。ね、この3日間瞑想、そしてお祈りだったり、ハイキングだったり、ずっとしてきたんですけど、今日は、やっぱり、続けてその瞑想とプレイをして、私たちのインナーチャイルドと会話をしながら、この霊に編み込む、お花だったりしたら、どれをしたいか、その、インナーチャイルドが、こう、欲しい、それがいいっていう、楽しんでるものを選んでいった。そして、どんな風のスタイルにするのか、みんなインナーチャイルドの声を聞きながらそうやって作っていったんですね。Nice. Yeah. So it's actually very special. なので本当にとってもスペシャルな。And I can't read it. So what can you read it? Yes. I have my 3-year-old adopted niece with me at the moment, and my inner child especially is loving the simple things like running through sprinklers on a hot day with the soft grass beneath us. Oh, that's really sweet. Hi, baby girl. ね、今こう、メッセージが英語であったんですけども、こうね、自分のところのね、養子の3歳の女の子がいて、一緒にいると、インナーチャイルドが本当にね、くすぐられて、一緒にこう、芝生の上のスプリンクラーの上を走ったりして、すっごくね、こう、柔らかい芝生を感じて、足の裏に感じたり、すごく楽しい時間を過ごしているそうなんですね。I want to do that right now. Yes. みえこせ、花がくれるギフトを感じながら過ごします。So she's saying that, she's gonna spend her weekend, feeling the gift and, from the flowers. Oh, good. And a good flower essence to take, is, well, what we were taking was volcano rose, which is really the inner child connection, but not everybody has that one. So, a good one is this, wild azalea, self-love. ね、フラワーエッセンス今回リトリートでも撮ってたのが、ボルケーノローズっていうインナーチャイルドにすごく効くフラワーエッセンスなんですが、and that's not for sale. Yeah. No. Well, it's so limited. It's very hard to get. It only blooms. It kind of looks like this. Oh, no, this, this rose here. But I guess if you feel like you really, really need it, you can message me. ボルケーノローズのフラワーエッセンス、買えるのって聞いたら、ものすごい、取れる数が少ないので、本当に欲しいって場合は、ダイレクトメッセージしてください。あとは、ワイルドアザレアのセルフラブのフラワーエッセンスなら皆さんお持ちなので、そちらがインナーチャイルドのワークするのにいいと思います。And yes, Lee, I can put that one on your list if you want. ね、こちら。Excuse me. I think, Kazumi had another comment. Yes, she was saying that, thank you for saying that. She's, we told her come next year and she's saying, thank you very much. Yes. Yeah. And also Mieko also said big mahalo. So try this, wild azalea. A lot of you have this already, the self-love. It's available in Japan and all over the place. And when you use this, take some time to do some breathing and think about your heart like a flower that's opening. And inside the middle of that flower is where your inner child lives. ね、呼吸をしながらね、フラワーエッセンス、セルフラを取った後に、この呼吸をしているときに、ハートがね、お花のね、花びらのように考えてほしいんですね。その花びらが開いていって、その花びらの中心に自分のインナーチャイルドがいるっていうことをイメージして、呼吸を取りながら瞑想してみてください。So, Mieko said, I am enough. Yes, you are enough. You're more than enough. もう十分すぎるぐらい十分ですよって。なので、I am enough ってアファーメーションで英語で多いんですけども、このままで私は十分な存在だっていうことなんですね。And that's a very good affirmation to use, I am enough. But also, I think, I am safe. I am loved. 私は十分な存在なんだっていう、すごくいいアファーメーションなんですけど、他にも I am safe 私は、
こう、安全な場所にいますとか、あとは what was the other one? I am love. Oh, I am loved. 私は愛されていますっていうアファーメーションもすごくいいですね。And this wild azalea flower essence helps you to feel those feelings, not just to say those words, but to feel those feelings too. And make sure that you can provide a safe place for your inner feelings and your inner child. And that means don't be mean to yourself. ね、No. ワイドアザレアをね、取ると、その言葉だけじゃなくて、そういうふうに私は愛されている存在だとか、そういったさっきのアファーメーションを本当に感じることができるんですね。で、自分のインナーチャイルドのためにすごく安全な環境を作るには、自分に優しくすること。No. Don't be mean. Be kind. Be ね、kind. 自分にね、意地悪なことはしないで自分に優しくしてください。All children deserve kindness and compassion, and many of them don't get it. ね、で、子供は誰しもがその優しさだったり、そういったこの思いやりっていうのを受け取るっていうのに値するんだけど、多くの子供たちがそれを受け取れてないんですね。And that's why we need to connect with our inner child so that we can give the kindness and compassion to our inner child that we didn't get. なので私たちが子供の頃にもらえなかったそういったね、思いやりだったりね、こう優しさっていうものをそうやって私たちが今、あげてあげるっていうことで、すごくね、つながること、インナーチャイルドとよりつながることができるんですね。Thank you all so much for tuning in today. We had a lot of visitors and a lot of comments. I love that. Thank you. たくさんのコメントをね、あと見てくださってる方々ありがとうございました。Glad you like my flowers. ね、お花を気に入ってもらえて嬉しいです。Let's make lei together. 一緒にね、レイを作って、皆さん一緒に作りましょう、今度ね。なので、ぜひ、Aloha. ホワイトを来てください。Love you all, and we'll see you next week. また来週お会いしましょう。Ahui ho. Ahui ho.